Уӕрӕсейы пенсион фонды цӕгатирыстойнаг хайад фӕдзӕхсы мадӕлты капитал райсӕн кӕмӕн ис, уыдоны. Ныхас цӕуы цӕстфӕлдахджытыл. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсынц, алыхуызон гӕды митӕй спайда кӕнгӕйӕ. Ӕххуыс бакӕныны монцӕй горӕты уынгты равӕрынц сӕрмагонд хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ информацион сыфтӕ. Баныхасынц сӕ ӕрлӕууӕн бынӕтты рекламон фӕйнӕджытыл ӕмӕ ӕндӕр объекттыл. Ахӕм хӕрзгӕнджытӕ уый фӕстӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ раафтид кӕнынц. Алы ахӕм цауы тыххӕй пенсион фонд информаци арвиты барадхъахъхъӕнджытӕм. Слестгӕнджытӕ уый фӕстӕ саразынц сгарӕн-агурӕн мадзӕлттӕ. Направление использования средств материнского капитала. Мадӕлты капиталӕй спайда кӕнынӕн ис йӕхи бӕлвырд уагӕвӕрд. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй ис цӕрынӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, сывӕллӕтты ахуырадӕн бафидын, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабиты дзӕбӕх кӕнын, стӕй мадӕн йӕ пенсион ӕвӕрӕнтӕ хъӕздыгдӕр кӕнынӕн. Райсынмӕ чи фӕхъавы, уыдонӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ сӕ кӕй ис бахардз кӕнын, уый.